Bonzour ankor enn fwa, byenveni pour nou dezyenm erdtan. E parey labitid, nou adres nou topik konversasyon e mon ti'n promet ou pandan sa letan festivite, mon konnen bokou nou, swa ki pe travay, pe fer bann transportasyon dimoun, bann travayer dan transpor, ousinon menm nou, bann ki pe atenn bann aktivite dan letan festivite, bann pyeton, bann drayver, tou dimoun anefe ki pe servi semen pandan sa letan festivite, ki petet bann mezir ki pou ganny met an plas pour fer sir ki nou tou nou reste sen e sof lo semen e ki ou, konman sa drayver e sa pyeton, ki ou responsabilite lo semen. E mon krwar pli bon dimoun pour fer sa konversasyon avek nou ozordi bomaten, se pa lot ki PS Patrick André. Bonzour, konman sa va? Bonzour, byen, mersi, ou menm. Wi, en plezir pour avek ou ozordi bomaten. E ozordi, parey nou dir, nou pou koz en pti pe lo bann diferan mezir ki pou ganny met an plas, petet si i annan, nou pou fer sa konversasyon. Alright, nou konmans nou konversasyon, nou retourn prezan lo kote travay, PS, petet nou'n koz en pti pe lo festivite ki pe vini, nou tou nou konnen, nou Seselwa, nou pou azir fran, mon krwar dan lakour nou pou agree, nou kontan anmize, nou kontan al bann diferan levennman, e ler nou pe dir nou al bann diferan levennman, i annan pour fer avek servi semen. Road safety isi Sesel, ki zistans nou'n arive konman en pei an se moman? OK, mwan mon pou dir an frans verite, nou'n deklinen dan road safety Sesel. Oparavan, nou ti'n ariv nou en nivo ki nou ti ganny regarde konman enn meyer, si ou le, lo kontinan Lafrik. Me apre nou'n deklinen, deklinen, deklinen. Me aprezan la nou pe repran. OK? Mon pa dir sa lannen oubyen lannen pase, me pandan sa dernyen 3, 4 an, nou'n repran pour nou kapab retabli sekirite lo semen, road safety parey nou konn li. E i pa en keksoz ki fasil, akoz en keksoz, road safety i pa depan zis lo bann lotorite. Aktyelman, i depan plis lo bann dimoun ki servi semen. Lotorite, li, i kapab vini met tou lenfrastriktir, tou fasilite, sey fer semen pli byen posib, met bann lansenny ki neseser pour edik dimoun, al lo medya, fer sansibilizasyon, me alafen dizour, i reste avek ou ki servi sa fasilite ki ou'n gannyen. E sa, i paret ki en kantite nou, nou pa realize sa. Nou krwar toultan nou ava telefonn tel lorganizasyon, i ava aranz en keksoz. Me nou, nou bezwen pran sa nou menm dan premye lye. Se ki konmans avek nou, depi ler nou konmans grandi, nou road safety i avek nou. Se nou paran, premyerman, ki montre nou bann serten keksoz. Safety i konmans depi kot lakour, letan en zanfan pe grandi avek keksoz. Me apre, letan ou sorti kot lakour, ou tonm dan semen, i vin sa lot bout. Kot aprezan ou pran sa lot kalite responsabilite, akoz ou pe met ou lavi an risk. En fwa ki ou lo semen, ou pe met ou lavi an risk. Akoz en fot i kapab arive avek en veikil, en dimoun i mank en konsantrasyon, i kapab katastrofik. Definitivman. Nou koz en pti pe, mon kontan ki ou'n nonm lo kote bann drayver e bann pyeton. Annou konmans lo drayver premyerman. I annan bokou dimoun pe dir petet laz ki nou pe donn akse license avek bann zenn, i en pti pe tro ba. I annan bann ki dir petet pour monter osi en pti pe tro ba. Nou'n revize, eski i annan en nesesite pour re-reviz ankor, sirtou lo kote akse avek license pour transpor, license pour monter, ki ou persepsyon lo la e ki petet ki ou lotorite pe met lo latab pour diskite, eski pou annan petet en lot sanzman, petet ou pwennvi lo la en pti pe? OK, mon, apard ki sekreter prensipal pour Land Transport, mon osi chairman pour Road Safety Advisory Committee. E sa i en pwen topik dan sa komite ki nou pe debat bokou lo la. Me nou annan mixed feeling about, par egzanp, ogmant laz drayver sorti 18 an pour al 21 an, parey en kantite ki pe demande. Akoz nou panse krwar pour dir, si en zenn in ariv 18 an, i annan en serten degre matirite pour li pran responsabilite. Me en zenn 16 an, parey dan lezot pei, ou kapab al ganny ou driving license 16 an. OK? Me nou panse krwar 16 an ou ankor tro zenn, ou pa ankor ase matir pour konpran sa ki ou pe antre ladan. Nou panse krwar pour dir laz 18 an, i ti pou en laz pour tou kategori license ki annan, apard ki bann gro kamyon, bis, taksi, sa i en lot fakter, me pour ou kapab al lo semen. E Lo lot kote, nou war pour dir ozordi, nou pli gran konsern se lakantite zenn ki pe mont moter e ki pe perdi zot lavi lo semen, oubyen ki pe involve dan aksidan, ki pe ganny blesir ki grav, i annan menm ki ou war zot, zot ganny serten andikap akoz sa. Me nou realize pour dir sa i annan osi keksoz ki nou ti'n kapab fer pli byen pour nou kapab ed sa bann zenn. Se ozordi pour ou aprann mont moter, ou pa bezwen nanryen spesyal. Wi. OK? Ou zis fer ou legzamen teori, apre ou al fer ou medical test, apre ou met en L plate lo en moter, ou konmans monte. Napa personn ki pe vreman enstrikte ou ki ou pe mont, pour ou mont moter. E kisisa en moter? Ki son lenplikasyon? Ou konpran? Se sa kot nou annan en mank ki nou'n vwar e nou le adres sa lannen prosenn. Kot dan nou nouvo polisi ki nou le anmennen, e apre fer li vin en regilasyon, kot nou bezwen fer sir ki annan en ankadreman pour bann dimoun ki mont moter. Lo lot kote osi, parey 2 an pase kot nou ti anmenn en mosyon pour nou mont laz dimoun ki mont moter dan Lasanble, e Lasanble pa ti an faver, zot ti fer en serten modifikasyon avek sa propozisyon amannman lalwa, kot ti dir ek ou pour dir bann manrmay 16 an i kapab mont scooter ziska kapasite 100 cc, me par lao 100 cc zot bezwen annan 18 an. OK? Me sa nou le ki gouvernman i revwar sa, e osi dan nou nouvo polisi ki nou pe formile pour nou met devan kabinet, sa osi i pou ganny adrese ladan. Nou pa pe fer sa avek lebi pour nou penaliz okenn zenn. Wi. Me nou le ki zenn i konpran pour dir zot osi zot annan en responsabilite anver zot e lezot dimoun. E ou konnen kwa ki ti tousan, dan nou Road Safety Week ki nou fek fer 2 semenn pase, nou ti annan en forum avek bann zenn. E bann zenn zot menm ti fer resorti, sorry, ki zot krwar pour dir 16 an i tro zenn. Zot menm zot. E menm zot ti dir pour drive fer monte ziska 21 an. Me nou, teknikman, nou bezwen regard tou bann balans. Si ou war zenn zot menm, zot pe mazin dan sa laliny parey, savedir zot konsyan zot menm pour dir zot pa ankor pare, e zenn osi in fer nou konpran pour dir i mank lenformasyon pour zot. E tousala nou'n pran li an kont, kot nou pe travay la avek SNYC, pour nou kapab annan en Memorandum of Understanding ant Departman Transpor, Road Safety Advisory Committee e SNYC, pour nou kapab gete ki mannyer nou kapab pli byen ankadre bann zenn. Zot pou annan byento zot Lasanble Zenn, e nou pou le ki enn zot manm lo sa Lasanble i form par Road Safety Advisory Committee. Enteresan. E petet, mon konnen zot in koz bokou avek bann zenn, e vwala kot, menm apre ki petet Lasanble Nasyonal pa'n agree pour fer ogmante laz, ki arive dan bann ka koumsa kot ou konman lotorite ou pe esey anmenn en pwen ki pertinan, me Lasanble i tap kalot ladan, i dir ou non, nou pou zis amande, e vwala kot lannen presedan nou vwar kot statistik in monte. Dare I say, to a certain extent, it proves them wrong, ki statistik pe montre in black and white ki sitiasyon pa pe amelyore. E la ankor, ou vwar ou kot ou bezwen retournen ankor, table li ankor pour en dezyenm fwa. Ki arive dan sa bann ka koumsa? Bon, Lasanble touzour i annan dernyen say dan okenn regilasyon. E, par egzanp, letan ou fer en regilasyon, ou pa bezwen anmenn en regilasyon dan Lasanble. Me si ou pe amann en Act oubyen ou pe fer en nouvo Act, sa i bezwen ganny endorse par Lasanble. Me ler ou anmenn en regilasyon ki swa minis, swa Prezidan i siny en regilasyon, Lasanble i annan 2 semenn, 14 zour pour li quash sa. E si i quash sa, i pa vin, kantmenm minis in sinyen, i pa vin legal. OK? So, zot touzour annan sa dernyen say. Sa i toutafe normal, sa, en? Me selman nou, ki nou anvi fer, se angaz nou avek Lasanble pour fer zot konpran e sansibiliz zot osi tou lo sa aspe. Ou konnen, parler nou pe zis mazin serten keksoz, me selman nou pa pe mazin lenpak ki annan. Konsekans ki vin avek serten desizyon ki nou pran konman bann manm MNAs dan Lasanble. Where does it go into that? Se sanmenm sa ki mon pe esey anmennen. E mon garanti ou, ler nou'n al Lasanble sa dernyen fwa la pour bidze, ou pa'n tann mansyonn bokou lo la. Akoz mon krwar pour dir zot realize pour dir i annan serten defayans ki annan, annou dir sa. Petet, mon dir, en mal kalkilasyon. E mon asire ki next time round, ki annan en propozisyon parey ki pou vin devan zot, zot pou pran li dan en fason pli pozitiv e realiz ki pe arive ek sa lannen sirtou, par kont avek bann propozisyon, sizesyon ki annan. Me parler keksoz ki arive, se ki nou konman bann teknisyen, nou prevwar keksoz. Me lezot dimoun i pe esper arive pour zot dir, be la nou'n in ler pour nou pran aksyon. Nou, nou swiv, nou fer bann letid, akoz i annan kantite aksidan ki pa vin dan laporte dimoun. OK, piblikman. Parler ou tann en aksidan serye, ou tann en aksidan fatal ki tou piblik i koz lo la. Be i annan kantite aksidan ki dimoun pa koz lo la. Me nou, letan nou ganny sa bann rapor, nou evalye sa bann rapor. E nou osi, lo tou bann scene aksidan fatal ki arive, nou dan Departman Land Transport nou al vizite. Pour nou etabli enn, si i annan keksoz pour fer avek kondisyon semen, oubyen kwa ki'n kapab koz sa, e kwa ki kapab ganny fer pour anpes en tel aksidan arive ankor. Me still, alafen dizour, parey mon'n dir pli boner, i reste lo sa endividi ki pe servi semen a sa moman letan. Mon kontan ki ou'n bring forward sa bout kot ou dir, kot ledikasyon i enportan, ki petet dan lefitir, ou'n menm dir ki annan zenn i dir ou, i annan mankman ledikasyon pour zot kapab vin en pli bon drayver, en dimoun pli responsab lo semen. Petet eski zot pe ranforsi sa pour lannen prosenn? E sirtou lo kote sa preparasyon, legzanmen, eski zis nou pou vini, nou pou kontinyen fer legzanmen, ou sinon petet pour annan bann laklas ki zot pe mazin fer? Parey mon tande ou'n dir memorandum avek SNYC. En pti pe plis lo la, zis pour manm piblik ganny en pti pe plis lenformasyon. Kwa vreman ki SNYC pou ankadre pour fer ki pe travay an partenarya avek ou lazans? OK, enn, zeneralman, nou pe sey motiv bann driving instructor pour zot fer proper theory class. Ki zot pa pe fer ozordi, zot pe fer plis practical driving avek bann novice drivers, bann zenn. E si i arive ki napa personn ki pran sa semen, dorenavan, nou pou bezwen met en propozisyon devan gouvernman pour nou etabli en laklas teorik pour tou zenn, avan ki zot al fer zot theory test, zot pou bezwen pas atraver en theory class pour aprann semen, aprann kod larout, aprann en masin li menm, ki son bann fonksyon, ensidswit, e demen zot konpran kwa ki zot pe antre ladan. So, nou krwar pour dir avek en tel sansibilizasyon, en tel mod edik nenport ki, i pou fer en diferans. Me selman ankor, i arive ki letan en zenn i ganny en driving license, zour i sorti Court Guard, i ganny son competency certificate, i al kot licensing, i ganny son driving license, i krwar tou in fini. OK? Nou, nou le kontinyen annan sa sansibilizasyon zenn. Avek SNYC, nou memorandum, se ki nou pou kontinyen fer bann forum, bann sesyon avek bann group zenn ki zot pou idantifye. Parey la nou fer avek en group zenn Mahé, e la nou pe travay avek SNYC pour nou byen boner lannen prosenn, pour nou al Praslin e travay avek bann zenn Praslin osi tou, bann group zenn lo Praslin. Me lot keksoz ki pli enportan, nou'n deza pe angaz nou avek Minister Ledikasyon pour nou osi regarde ki mannyer nou kapab fer antre serten konponan road safety dan PSC program Minister Ledikasyon. So, nou, tousala bann keksoz ki nou le sansibiliz maximum zenn dan sa ka, me osi nou sansibilizasyon i pou kontinyen lo medya sosyal, lo televizyon, pour nou kapab kontinyen sansibiliz tou lakous lasosyete. Akoz i annan en lot keksoz ki parler nou pa realize. Parey mwan, mon'n ganny license plis ki 38 an pase. Annefe, mon ti a demann ou bann refresher course. Se sa, wi. Se ki nou le ki bann driving instructor i osi ekip zot lekor pour zot kapab fer bann refresher course. Akoz ler ki ou'n aprann drive, ou'n ganny license sitan lontan, i annan en kantite devlopman ki'n annan. I annan en kantite sanzman ki'n pran plas. So, bann driver ki ansyen, i a kapab refresh zot lekor pour konpran en pe pli byen. Eski pou vin enn ki petet i mandatwar, petet parey mon konnen i annan serten landrwa kot ler i ariv 5 an, 10 an, 15 an, ou sinon serten nonm lannen, sa driver, avan ler son license i ganny renew, i obligatwar ki i al fer en refresher course pour repas, pour reaprann apre en pti pe bann basic pour gete si vreman i ankor kalib. Parey ou'n dir, i annan keksoz ki sanze lo semen. Eski petet sa i en direksyon ki Sesel pe mazin al ladan dan lefitir? Well, i pa totalman sa direksyon, akoz petet mwan mon pa tro believe dan fer keksoz mandatwar per se dan en serten konteks, en. Mon plito krwar nou konmans li lo en faz, en dimoun i vini volonterman, i vin fer sa, akoz si en dimoun i konsyan, i annan en mank pour li menm li. So, li i ava vini volonterman, i ava vin attend bann sesyon ki nou fer. Me apre nou ki nou fer, nou evalye kwa ki pe arive. Parey la, nou'n pran nou en direksyon kot nou pe analiz bann aksidan ki pe arive en pe pli byen. Pour nou konpran sa age group, ki mannyer i ete. Akoz demen, letan nou koz bann driver ki pli aze, dizon par lao 60 an an montan, eski zot ki pe fer aksidan oubyen non? E lekel, ki laz ki ou 60 an an montan konmsi. Wi. Non, me la, ou'n analiz en pti pe sa bann statistik. Ki trend ki pe montre la an se moman la? Well, ou annan sa trend zenes, avek sa mid, ant 35 an pour al 45 an ki ou war sa de age band. E la nou dir zenes ant 18 an a? 16 an a 20 an. 16 an a 20 an. OK. So, ou pe war pour dir i annan en ogmantasyon dan sa bracket ki nou pe koz lo la. E ankor, si ti annan pli bon sansibilizasyon, pli bon ledikasyon, mon garanti pour dir nou pa ti pou gannyen sa kantite aksidan ki nou pe gannyen, fatal sirtou ozordi la. Mon annan en kestyon ki'n antre ki demande, petet bann dimoun ki fer aksidan, eski petet nou pe mazin fer en sistenm parey mon'n dir, once ki ou fer en aksidan, ou involve dan en aksidan, e to a certain extent, ou annan tor, eski petet zot pe konsidere pour sa dimoun al refer son bann theory, son bann practical? OK, avek sa nouvo point system ki pou vin an plas lannen prosenn, in fini pare aktyelman, i pou al Lasanble pour ganny debat lo la. Li ladan, i fer provizyon, se ki ler ou perdi ou bann pwen, i annan enn ki ou pou bezwen, dan premye lye, ou pou bezwen ale al refer en road safety course. OK. OK, pour resansibiliz ou lo ou driving, sekirite lo semen, ensidswit. Sa i pour toulede, theory e practical, ouswa i zis theory sa? I pour toulede. I pour toulede ansanm, OK. Wi. Me selman, si i arive ki ou perdi ou pwen en dezyenm fwa, la ou pou fer toulede theory, apre ou pou bezwen al refer ou driving test pour ou kapab reganny ou driving test ankor. Toultan ki ou pa pou al refer ou driving test, ou license zanmen pou ganny renew ankor. OK. So, sa i bann mezir. Nou pe servi sa point system pour nou kapab etabli sa reassessment of abilite en dimoun. OK? So, nou espere ki i a kapab sansibiliz dimoun en pe pli byen, me osi, pa bliye, lakour ozordi i pe pran aksyon bokou pli sever avek bann driver ki pe ganny trouve pe drive anba lenfliyans lalkol, oubyen zot pe overspeed, ensidswit, oubyen menm bann pti vyolasyon kot ou pe pey en fine 200 roupi, konmela i monte, i annan ki 500, i annan ki 1000 roupi. Si ou en continuous offender, lakour osi i pe regard sa byen, i kapab repran ou driving license. Akoz ou pa en dimoun ki pe respekte kod larout, bann regilasyon ki egziste lo semen. Nou'n koz bokou lo driver, annou vin en kou lo pyeton. Akoz i egal la, en. Toulede i servi semen, enn i lo pyeton, i annan bann ki pe koup semen osi. Ki rol e responsabilite en pyeton? Bon, definitivman, rol e responsabilite en pyeton i parey enn pour en drayver. Wi. OK? Ou lo semen, ou pe met ou lavi an risk. Ou bezwen premyerman mars dan en landrwa kot i konvenab pour ou marse lo semen, e osi, si i annan en trotwar, otan ki posib, ou devret pe servi en trotwar. E pour ou travers semen, otan ki posib, kot i annan en pasaz pyeton, ou devret pe servi en pasaz pyeton. Me ler ou travers semen osi, kanmenm, malgre ki lo en pasaz pyeton, ou pa devret pe pran ou letan pour ou travers semen. Ou pa devret taye, me selman ou devret pe mars avek en vites ki akseptab. Wi. Konnen? Ou pa fristre sa drayver, akoz li pe esper ou, in donn ou en loportinite pour ou travers semen, me ou pe pran tou letan. Sa i enn bann keksoz ki pyeton i bezwen pran zot responsabilite. Dezyenmman, i annan pyeton ki jaywalk. OK. Zot koup semen nenport ki kote, dan nenport ki fason. Sa bann pratik ki pa akseptab a tou moman letan ki i annan. Pyeton, zot osi zot bezwen pe pran zot responsabilite. Ou war bann pyeton avek en iPhone, oubyen menm tou sort model, sa in fini blok son abilite pour li tann keksoz an deor sa ki i pe ekoute, e i met son lavi dan risk. Tousala i bann fakter ki koz en problenm pour bann pyeton. Me ler nou koz pyeton osi, nou bezwen osi anmenn sa bout en pasaze dan en bis oubyen dan en transpor ki o moman ki i debarke, i vin en pyeton. Wi. E nou'n ganny pa mal aksidan kot i annan dimoun ki'n debarke prensipalman dan en bis, ou apre ganny tape avek en transpor. Normalman, lapratik ki enportan, nou tou nou konnen kekfwa nou prese, nou bezwen al en landrwa, lot, lot, lot. Me pour esper 2, 3 segonn, ou sov ou prop lavi. Silvouple, mon konsey zot, ler zot debarke dan en transpor, pli partikilyerman dan en bis, akoz en bis i gran, ou pa war, ou napa en vizyon kwa ki pe pase, esper 2, 3 segonn lo bor semen, les sa transpor ale, ler ou semen i kler, la ou ava travers semen. I annan bokou dimoun pe demande akoz nou pa pe konsider overhead crossings pour serten landrwa, parey i annan bann landrwa aletranze i fer. Overhead crossings, eski i en keksoz ki Sesel pe konsidere dan lefitir, ou sinon i still pa lo latab? Well, in lo latab pour en bon pe letan. Wi. E nou ekspekte ki Lazans Transpor lo Later tre byento pou lans en lapel dof pour design en tel enfrastriktir. Apre, en fwa ki zot ganny finansman, pour zot konmans, i annan de trwa landrwa ki nou'n idantifye kot i annan en bezwen, sirtou kot nou'n agrandi semen ki annan trwa oubyen kat lane, definitivman ou risk i ogmante. Yes. E i annan en nesesite pour annan sa separasyon ant veikil avek pyeton. E sa i pou fer li bokou pli safe pour bann pyeton kapab travers semen. Me i osi annan son serten defayans avek, sirtou pour bann dimoun ki annan serten dezabilite, wi, oubyen bann dimoun ki en pe pli aze, wi, akoz ou pou bezwen mont en peron apre pour ou travers semen pour ale. Me par kont, ozordi i annan teknolozi ki egziste, ki nou osi nou pe regard sa bann teknolozi, e dan bann design ki pou ganny fer, provizyon i a ganny fer o debi pour annan bann teknolozi kot nenport ki i a kapab servi. Me selman nou swete ki letan ki sa i arive, ki nou ava servi sa bann fasilite letan i ganny met, nou enplimant zot. Traffic light dan Sesel, eski la an se moman nou annan tro bokou, en lot keksoz ki dimoun, nou war bokou bann komanter ki'n ganny fer lo rezo sosyal. Solisyon lamazorite problenm semen, se roundabout. It is the go-to fix problem, roundabout. Ou lopinyon lo la, PS, roundabout, traffic light, eski nou annan tro bokou, eski i le sel solisyon ki nou kapab afford pour nou mete an plas ki pou sort out nou problenm semen? OK. Trafik. Traffic light i ganny mete enn pour ou kapab kontrol trafik e osi pyeton. Wi. OK? So, roundabout li, i osi, i la pour li kree en disiplin dan sirkilasyon trafik, e i fer ou redwir ou vites pour ou kapab, lezot dimoun kapab mannye. Wi. So, i en fason ki meyer ki ou manage trafik li menm li. E li, plizoumwen, ou pou met li dan en landrwa kot i annan roundabout, ou met li dan en landrwa kot i annan lespas bokou plis. Me traffic light, ou met li plis kot i annan plis akimilasyon veikil avek pyeton li menm li. So, ou bezwen annan en balans ant sa de, me osi avek letan ou ariv dan, normalman sa i ganny met dan en krwaze semen, traffic light, si ou le, me kot ou annan, ou bezwen manage sa volim trafik dan bann direksyon ki pe vini. Akoz sansan, si ou pa pe manage li, i pou annan en laliny akoz you give way to the right all the time. Se ki toultan sa enn ki lo kote drwat pou ganny sa priyorite, e lo lot kote, i pa pou ganny sa priyorite. Wi. E i pou annan en kantite fristrasyon ki arive. Se sa traffic light i anmenn sa kordinasyon pour balanse, les en pe ale, les lot ale. I zis parey en pe ki lapolis i fer, letan i pe kontrol trafik dan en landrwa. Apre nou annan traffic lights kot i zis pour pyeton avek veikil, kot i annan en kantite akimilasyon pyeton, veikil, ou konnen zot pou kontinyen ale, pa pe donn en drwa pasaz pour bann pyeton. Sa, i ki mannyer ki nou fer sa. Me i enportan osi pour bann pyeton realize, lamazorite nou bann traffic light ki pe kontrol pyeton, i on demand. Yes. OK? Si ou pa press sa bouton pour ganny sa demann, i pou al lo son maximum cycle. OK. Sa ve dir, to a certain extent, pyeton i kontrole la, en? Yes. OK. Voilà. So, ou letan ou pez sa demand, i pou get, akoz i annan en kamera, en detector lo traffic light, ki get volim trafik ki annan, apre ler ou fer sa demann. So, i synchronize sa ansanm. Likewise osi, pour bann ki pe kontrol trafik li menm, i osi i mars parey, i balanse, si en kote trafik napa, definitivman i pa esper son maximum timing, i al lo son minimum timing pour li les sa lot stream of traffic pour li ale. Me nou pli gran problenm avek traffic light ozordi, se en kantite dimoun pe bypass traffic light, lalimyer i rouz, zot kontinyen ale. E sa i en gran risk. OK. Akoz ler en dimoun in vini, i war i ver pour li, i pe ale li. Wi. Akoz son semen i pour li. Me sa lot, lo lot kote, li, i pa pe war trafik la en sel kou, nek i dan rouz, i kontinyen ale. Sa nou pe esey travay ki mannyer nou kapab met red light cameras pour nou kapab kontrol en pe sa sitiasyon. Nou get en pti pe bann landrwa kot zot in met traffic light, ousinon kot zot in met roundabout, me drwat apre ousinon avan nou war en crossing. E ki fer ki ler petet en lalimyer rouz i arive, nou bezwen aret ankor pour en lot crossing ki fer ki i vin en pti pe congested. I annan dimoun i dir, be i pa sipoze, eski zot in pran konsiderasyon how far ant crossing avek en roundabout, ousinon en traffic light, ki zot pe met sa bann crossing? Eski i annan bann kalkilasyon ki ganny fer, ousinon nou pe met a la demann parey? Enn, wi, ler nou determinen pour nou met en crossing, enn, i baze lo en letid ki ou fer, i baze lo demann. Si i annan en demann pour pyeton travers semen, dan premye lye. OK. Me lo lot kote, ler ou'n design en semen, ou ekspekte pour dir dimoun pou servi sa semen. So, ou met bann fasilite ki pou adres bezwen bann dimoun osi tou. Ou pou al dan tou pei lemonn, ou pou war crossing apre roundabout. Tou pei lemonn i egziste sa. OK? Me ki distans ki ou met li, i osi i fer en lenpak. Lo lot kote, bann crossing ki nou war aletranze, nou apel li ou travers semen dan de faz. Ou fer premye faz, ou ava aret dan median, apre ou a fer lot faz. Wi. Be nou tandi, akoz problenm lespas, nou crossing, lamazorite nou bann crossing i en sel. I en sel, wi. Voilà. Annou pran en legzanp parey la kot Independence House, all the way pour, yes, yes, i en sel, Les Chantiers, i en sel. E i annan son bann risk ki, i annan trwa lo la li, en? Wi, lo Independence, wi, li i annan de crossing proper, apre i annan de lot ki napa proper crossing ater, me selman i annan lespas kot dimoun, in ganny fer kot dimoun i kapab travers semen. Me li ou koup semen dan de faz. OK. Akoz i annan en pti central median kot ou kapab debout lo la. Me lo bann lezot semen, zot, Ex semen Senk Zen, par egzanp, ou war pour dir zot en sel. Wi. E li i annan pli gran risk pour bann pyeton, akoz parler drayver ki pe vini dan en lane, i pa war si i annan en pyeton ki pe travers semen. Yes. OK, se pour sa, par egzanp, kot ex Zardin Zanfan, kot delo fannen, nou'n met sa flashing light pour sa, sa i pour donn en warning bann drayver pour dir, met an tet i annan keksoz devan, e ou bezwen ralanti. OK? Me parler ou war pour dir drayver i pa ralanti, i pa obzerve sa ki pe arive. Me lot landrwa kot i annan en crossing ki zis apre en junction ki annan traffic light, i kot lekol La Rivière Anglaise. Wi. Ankor li, i on demand. OK? Me li i annan en ase pli gran lespas ant krwaze semen avek sa crossing li menm li. Annou koz en pti pe lo kondisyon semen. Mon konnen nou'n koz bokou lo drayver, nou'n koz bokou lo pyeton. Annou koz en pti pe lo kondisyon semen. I annan serten landrwa kot drayver i war, kot ou bezwen say bann brans pye dibwa ki dan milye semen, e malgre ki nou pe koup serten brans, i annan still bann ki petet ler bann bis Tata i vini, bann dimoun ki pe ganny sa bann kontra pour netway semen, zot pa pe vreman retir sa bann brans pour fer sir ki bann gro transpor ki pe pase, pa bezwen say dan lane son kanmarad, ki petet ranforsisman zot pe fer pour zot fer sir ki semen i reste safe pour tou drayver e pyeton osi tou. OK, kondisyon semen i annan de aspe, i annan son kondisyon li menm li. Wi, wi. Apre i annan bann sitiasyon parey ki ou'n mansyonnen, bann vezetasyon, bann brans dibwa ki annan. Lo kote bann brans dibwa, dan lepase nou'n fer bann travay kot ansanm avek bann lezot lazans lanvironnman, SPTC, LWMA, pour nou koup en pe bann brans dibwa ki en lobstak. Me nou problenm i still reste kot nou ankor pe diskit avek LWMA vizavi sa kontra ki zot annan avek bann dimoun ki netway semen. Wi. Zot annan zot zis en, dan zot kontra, i annan en limit lespas ki zot devret pe fer e koter. OK. Nou pe esey, nou'n antre an dyalog avek LWMA pour nou kapab sanz en pe sa aspe ki annan, kot zot vreman koup bann brans, zot al lo sa nivo pour koup bann brans osi ki i annan sa bann problenm, e sa i koz aksidan. Yes. I annan de kalite ki arive, sirtou bann gro transpor, bann bis, swa zot anler i tap avek sa bann brans, swa zot laglas i tap avek brans, i kase, oubyen lo lot kote kot bann transpor i bezwen saye, e letan i saye, i al dan lot lane, aprezan i kree en lot problenm pour bann trafik ki pe vin dan direksyon opoze. Si i annan diskisyon ki pe pran plas, me anmenmtan osi, i annan bann legzersis ki SLTA, lanvironnman avek LWMA i pran konzwentman letan i annan bann sitiasyon ki prezant son lekor. Lo lot kote, nou annan sitiasyon kondisyon semen li menm li. Nou pe war pour dir Lazans Transpor lo later pe fer son mye pour resirfas bann semen. E ozordi, tou bann sirfas ki nou pe, ler nou pe refer li, apard ki zis repenn laliny milye, nou osi pe penn lo son bor semen pour donn plis gidans bann drayver letan ki zot pe drive osi, swa lizour, swa aswar, pour zot realize kote bor semen i ete, kote ki rigol i vini. Me par kont, nou travay i ganny en pe difikilte pour nou resirfas bann semen kot i annan bann problenm, akoz bann travay ki bann lorganizasyon itilite piblik pe antreprann. Par egzanp, nou annan nou proze West Coast Resurfacing, ki nou pe fer en bout, arete, fer lot bout, e akoz kab ki PUC pe pase. E nou'n annan en antretyen en mwan pase avek PUC, e nou'n donn zot en dele letan pour zot fini rektifye tou zot bann problenm ki zot annan. Malgre zot in fini pas zot kab, zot still annan problenm in between dan zot kab ki zot bezwen retournen pour al rektifye. Si nou ale nou resurface, apre zot bezwen vin kas semen ankor, i vin en problenm. So nou'n donn zot en dele letan pour zot rektifye tou zot bann problenm, pour nou kapab ale al resirfas tou sa semen dan sid, dan was, ki bezwen ganny met en sirfas lo la. Lo kote St Louis, ou war pour dir nou'n konmans sa resurfacing depi anba kot Marie-Antoinette Restaurant, ziska anler Loter St Louis. Ler nou'n ariv Loter St Louis, nou'n ganny dir pour dir PUC i annan en plan pour li vin pas nouvo tiyo, nou bezwen arete. Eski petet i annan en, mon vwar ki year in, year out, nou toultan pe fer menm konversasyon. Eski napa en dyalog kot sa bann lazans, zot tou, zot lo menm komite, ki zot kapab dir, PUC vini, dir, be, listen, Land Transport, mwan, annan mwan tel proze dan tel distrik ou dan rezyon, ki fer ki prezan, at the end of the day, nou annan en kalandriye kot nou'n fini konnen, PUC anvizaze pour sa lannen 2023 fer sa travay, e ki zot prezan, zot okouran, well in advance, ki kote nou kapab fer, ki kote ki nou pa kapab fer. Eski i annan sa dyalog, sa koneksyon kot zot travay an partenarya avek kanmarad? Wi, i annan dyalog. Wi. Dyalog i dan de form. Enn, premyerman, i annan en komite, en sou-komite lo lotorite plan, kot i annan, nou apel li en Utilities Committee, kot tou bann itilite, wi, i form par lo sa komite, ki Lazans Transpor osi tou i form par lo la. Prive, gouvernman, toulede, toulede. Zot tou, zot lo la. Me, e Lazans Transpor lo Later, toulezan, i fer sorti son progranm resurfacing work ki li annan. OK. OK, toulezan i fer sa li. Wi. OK, e i donn sa bann itilite pour zot synchronize, e i donn bann dat kan apepre zot pou fer zot bann surfacing work. Wi. So, si zot annan okenn travay pour fer, zot bezwen fer li avan. Me sa pa'n toultan marse. OK. OK? La kot defayans i vini. What if we do it the other way round? Sa bann lazans i submit e prezan zot mars dapre sa bann utility services. Zot osi, zot sipoze pe fer parey. Par egzanp, kan ou dir sipoze, eski Non, non, zot sipoze fer parey zot osi, ou konpran? Akoz zot osi, zot sipoze, me pa pe marse. Zot pe submit sa bann dat ki zot sipoze submit, ou sinon pa vreman pe neseserman respekte zot kalandriye ki zot pe propoze? Mon pou dir zot pa pe respekte kalandriye. OK. Akoz petet zot osi zot fer fas avek plizyer difikilte ki nou bezwen osi pran an konsiderasyon. Par egzanp, en antite i kapab plan en travay, me si pa ganny finansman pour li enplimante, i vin en problenm. Mon pa pe say avek zot, me selman zot osi zot bezwen pe donn plis korperasyon kot i neseser. Me zot osi zot fer fas avek bann serten difikilte ki annan. Par egzanp la, mon zis donn en legzanp, dan plato Beau Vallon, depi kot Kordgard ziska kot bor lanmer. Wi. OK? Se ki nou'n bezwen met presyon lo PUC, akoz nou bezwen resurface sa semen. Ou war la zot pe fini fer sa bout ziska kot Kordgard, pour zot repas zot bann kab ki zot bezwen pase. E la nou pe al konmans fer resurfacing anytime, depi sa bout kot Boat House, ziska kot Kordgard. Apre nou annan pour sorti sa bout anler Saint Louis, nou'n fini donn zot direktiv, fer zot bann crossing ki zot annan, apre nou kapab vini pour nou resurface sa semen ki annan. Akoz piblik i konn Departman Transpor avek Lazans Transpor li. Wi. I pa konn li bann itilite li. Akoz li, i dir ou, i pey son taks, wi, pey son taks pour servi semen, wi, e i anvi ki son semen i byen. E mon swete osi ki bann itilite i konpran sa, ki dilenm ki nou ladan, akoz nou, nou annan en lobligasyon anver piblik ki servi semen pour fer sir ki semen i dan en kondisyon byen pour kapab itilize. Timing pour fer bann reparasyon lo semen, swa pour bann utilities ou sinon pour ou, ki fer ki parfwa nou vwar dan bann peak traffic time, travay pe ganny fer, semen pe ganny bloke. Eski zot pe mazin redres sa dan lefitir pour fer sir ki petet nou konmans dezorme parey nou vwar salte i ganny retire aswar, en keksoz ki'n amelyore, i annan en serten dele letan ki sa bann pick-up salte i ganny retire. Eski zot konman lazans zot pe mazinen konmans fer bann travay aswar pour retir en pe presyon dan granmaten ler dimoun pe al travay, ou sinon dan apremidi ler dimoun pe retourn dan lakour, ou sinon menm dan lazournen kot biznes pe well on the way, ki nou minimiz sa bann lenpak pour kree trafik? Wi, mon pou koz lo de aspe. Pour bann itilite, nou kontrol kan e keler ki zot fer zot travay lo semen. Par egzanp, zot annan en plan la pour pran depi kot lalimyer trafik, kot taxi stand, pour mont anler Serret. Wi. E nou'n dir zot la Desanm, non. Ler lannen i fini, ou ava konmans sa travay, lo konmansman Zanvye, ou a konmans ou travay pour ou fer sa bout. Nou donn zot bann direktiv. Par egzanp, si zot pou fer bann crossing, zot osi, sa bann crossing, nou donn zot ler, keler ki zot fer sa bann crossing. Normalman, nou, otan ki posib, nou dir zot, zot bezwen fer li dan weekend. Wi. OK? Par egzanp, si zot pe travay lo semen ki pa dan lavil, nou osi dir ek zot, ou pa travay avan 8h30 oubyen 9h bomaten, e ou anmase 3h. So, ki peak hours ki nou gannyen, i flow trafik i kapab sirkile. Lo lot kote, Lazans Transpor lo Later, dan bann landrwa kot i pli soz, lamazorite ditan zot pe fer sa bann louvraz dan weekend, Sanmdi, Dimans, e zot ale ziska tar. Tou dernyerman nou'n diskite kot posibilite kot pour nou kapab travay aswar osito. Kot i annan mwens trafik, kot nou kapab fer plis travay. E sa i en keksoz ki an diskisyon. E i annan bann lezot keksoz osi ki nou pe diskite. E enn fwa ki materyalize, then nou ava les piblik konpran. Me selman fer sa travay aswar, otan kot i permet, kot i pa pou anbaras trafik li menm li. Demann en dimoun la, in demande si petet an Zanvye, ler nou pe dir nou pous sa travay pour Zanvye, me Zanvye i annan lekol, nou konnen ler lekol i konmanse, i annan bokou trafik, PS. So, ki mannyer nou balans li la? Tousala nou'n pran li an konsiderasyon. Kot ler sa travay i konmanse, i pou fer par bann pti porsyon. I pa pou bann gran porsyon, bann pti porsyon alafwa. Kot lenkonvenyans i minim. So, se sa travay ki nou pe fer. Apre, i pou bezwen annan proper kontrol trafik, sirkilasyon, parey bann sistenm stop and go, pour kapab fasilit trafik pour sirkil bokou pli byen. E aswar zot travay aswar osi tou, me lannmen nou pa le war okenn ekskavasyon ki ouver. OK. Nou fer, nou fini enn fwa. Nou fer son bout, nou fini, apre lannmen nou ava pran son lot bout pour nou ale. E annou koz en pti pe, mon konnen mon pou ganny dispit si mon pa koz lo la, toultan nou met zot dan lekar, Praslin e menm La Digue osi, mon konnen La Digue petet napa koltar, me i annan serten landrwa ki annan bokou bann trou dan semen ki, eski zot, i tonm anba zot jurisdiction, Praslin osi, ki provizyon, ki plan zot annan pour sa de zil? Well, Praslin, La Digue i parey Mahé. Zot osi zot ganny zot bann travay ki ganny fer lo zot. Pour La Digue la, an se moman, kot i annan bann pothole, bann trou ki zot pe dir, nou fer le neseser pour nou bouse. Me selman La Digue, a sa moman, PUC i annan, pe antreprann en proze sewage, ki semen pou ganny afekte, e nou pou resirfas sa bann semen enn fwa ki bann travay i fini ganny fer. So, La Digue pa ganny eparnye dan nou bann travay ki nou pe fer. Praslin osi parey, i annan ongoing resurfacing work ki pe ganny fer lo Praslin. I annan bann lezot proze osi tou, agrandisman semen kot i neseser, i osi tou i pe ganny adrese otan ki posib. Menm mezir ki nou pe met an plas lo Mahé, menm mezir pe ganny met an plas Praslin e osi La Digue osi tou. PS, mon annan dimoun ki pe demande pour bann, parey nou'n koz en pti pe lo bann brans ki pe depas semen. Lamazorite sa bann pye dibwa, bokou fwa i lo bann later prive. Eski petet sa bann dimoun ki zot bann pye dibwa, pye mang, pye fiyapen, pye whatever, ki o bor semen, zot bann feyaz, eski i annan konsekans pour sa bann dimoun pour pran zot responsabilite, fer sir ki wi, ou plant ou pye fri, wi, ou plant ou feyaz pour fer zoli ou propriyete, me par kont, ou osi annan responsabilite pour mentenir ki pa tonm lo larout prive? Ki arive dan bann ka koumsa? E eski sa bann propriyeter i ganny petet en serten dele de tan pour koup zot bann pye dibwa zot menm zot at their own cost, rather than gouvernman i tir dan kof pour peye pour koup pye dibwa ki lo en later prive, ki sipoze primordyalman responsabilite sa propriyete pour li koupe? Yes. Mon kontan sa dimoun in lev sa pwen, akoz i enportan osi pour eklersi byen kler. Enn, premyerman, i responsabilite en propriyeter prive pour responsab son propriyete. Tou sa ki lo son propriyete, i pour li e li ki responsab. E si i annan okenn konsekans, li ki pou bezwen pey le konsekans ki annan. I annan en kantite sitiasyon ki'n arive, kot bann propriyeter, swa zot in annan en amicable settlement avek swa en brans lo zot propriyete in tonm lo en transpor, ensidswit, swa i annan kes ki'n al ankour e zot in war zot bezwen pey domaz bann lezot dimoun. I annan en kes pending ki'n annan menm sa lannen menm, pa tro lontan, anler La Louise, sa osi, sa pye dibwa ti lo en propriyete prive, e sa propriyeter i responsab pour okenn domaz, okenn blesir ki sa drayver dan sa transpor in sibi. OK? So, zot full responsab pour zot aksyon. Gouvernman i pa pou ale pour li al koup okenn brans pour dimoun, zot bezwen pe lop zot bann pye dibwa zot menm. Nou, nou kapab vini, dir ou pour dir sa i en danze, met dan ou latansyon, e ou bezwen pran aksyon. E si zot pa pran aksyon, ki arive dan bann ka koumsa? Dan bann konsekans, sanmenm sa parey mon'n dir, zot pou war zot pe pey okenn konsekans ki annan, akoz lasirans pa antre ladan. Wi, me sa si i ariv en ka kot en aksidan. Me si i ariv en ka kot parey nou pe dir, Tata pe pase on a daily basis, e i bezwen saye pour li fer sed laplas, pour li kapab pase, e sa brans i kontinyelman reste en problenm. Eski zot konman en lotorite, zot annan drwa donn lord pour koupe e petet anvoy anndan dan miray, ou apre, I'm sorry to say, deal with the consequences, because after all, i ou pye dibwa. Wi. Nou annan sa drwa pour fer sir ki semen i an sekirite. Wi. OK? Ler i annan bann sitiasyon, par egzanp, nou annan nou SPTC, nou annan nou tou sa bann lazans ki transport bann container, ensidswit, parey Land Marine, ensidswit, zot met dan nou latansyon ler kote ki annan bann problenm ki annan. E nou, otan ki posib, nou enform sa bann propriyeter kot i annan sa bann danze, e nou dir zot, fodre ki zot adres sa bann sitiasyon. Me si zot pa pran aksyon, nou, pour rezon sekirite, nou pou pran serten aksyon, OK? E lalwa i pou permet nou pour nou pran serten aksyon pour fer sir ki nou gard nou semen an sekirite pour dimoun ki servi li. Me alafen di zour, i responsabilite tou bann propriyeter pour zot fer sir ki napa nanryen ki lo zot propriyete ki en danze pour lezot dimoun. On this note, mon krwar i reste nou de trwa pti minit, PS, mon a donn ou brefman en moman pour petet pas en mesaz avek motoris, pyeton e tou dimoun an zeneral ki sa dernyen de trwa zour dan lannen pour servi semen e osi apre lannen. Any last words from you and your department, please? Wi, premyerman, mon le dir ek tou dimoun pour dir lafet in konmanse. Wi. Bann lorganizasyon partou, parti in konmanse. E zis enn, letan nou pe al nou bann fonksyon, enn, annou fer sir nou al safe e pour nou retourn kot nou, fer sir ki nou annan en transpor ki en dimoun ki'n ganny dedye pour dray, i a kapab dray zot pour retourn kot zot. Pa ale pour dray anba lenfliyans, pour dray, al zot fonksyon, pa al zot fonksyon, apre al dray dan en fason kot zot or deta, ki zot napa kontrol zot transpor. OK? Fer sir ki zot annan en dedicated driver pour drive zot back home. Pour sa aspe. Pour Nwel ek lannen, tou dimoun, nou konnen pour dir trafik i pou bokou. E si tou dimoun pe al fer zot bann dernyen bout shopping ki annan, e osi bann aktivite ki zot pou al attend, mon le lans en lapel avek zot, pran zot responsabilite a tou moman letan. Zot annan ase letan pour zot al fer zot bann shopping, pa esper dernyen moman pour zot rush, apre dan rush, zot war pour dir ki sitiasyon i devlope e i arive. Mon dernyen lapel pour tou dimoun, e paran osi tou. Pour Nwel, nou pe al donn nou zanfan serten kado. Wi. Konnen kwa ki nou donn nou zanfan, konnen kwa ki legal ki al lo semen, kwa ki pa legal ki al lo semen. Toultan fer sir ki zot pe monitor zot zanfan, sirtou ki anba laz, avek nenport ki kado ki zot donn zot zanfan, sirtou bann ki donn zot zanfan en bisiklet, fer sir ki zot kapab konsyantiz zot zanfan byen, ki napa nanryen grav ki arive. Me i reste mwan pour mwan lans en lapel avek tou piblik. Lafet pe vini, me nou touzour lo semen, nou pe kontinyen servi semen piblik, pran nou responsabilite lo semen e ed nou pour nou fer en diferans lo nou semen. Sa travay i nob, i involve en kantite dimoun, me avek zot korperasyon, avek zot fason fer ki zot fer, nou pou kapab fer en diferans la ziska lafen lannen e pour lannen prosenn. I reste mwan pour swet zot tou en bonn fet, en zwaye Nwel e en bonn annen, ki tou keksoz i a pas byen pour tou lafanmir ki annan. Mersi.